Winter bathing at temperatures below 5 degrees, best trick. Bañando por el invierno bajo 5 grados, el mejor truco. Baigner dans la mer à l'hiver au moins de 5 degrés. Le meilleur truc. Vinterbaden bei weniger als 5 Grad, der bedste trick. Vinterbadning ved under 5 grader, det bedste trick. The trick is to go running for 15 to 35 minutes at least, a distance of 2 to 5 kilometers. El truco es ir corriendo por 15 a 35 minutos, una distancia de 2 a 5 kilómetros, como mínimo. Le truc est courir entre 15 et 35 minutes, une distance de 2 à 5 Kilometer comme minimum. Der Trick ist zwischen 15 bis 35 Minuten, eine Distanz von 2 bis 5 Kilometern als Minimum zu laufen. Tricket er at løbe 15 til 35 minutter, en distance af 2 til 5 kilometer mindst. You need to bathe in the cold water when your body is still warm from the inside, because you were running before bathing. Necesitas entrar en el agua frío cuando tu cuerpo todavía está caliente. Un calor desde dentro de tu cuerpo porque corriste antes. Il faut baigner dans l'eau froide quand ta corps est toujours chaud. Une chaleur intérieure à cause de que tu as couru avant. Man muss im kalten Wasser baden gehen, wenn der Körper noch warm ist. Eine innere Wärme, weil man vorher gelaufen ist. Man skal gå i det kolde vand, mens kroppen stadig er varm. En indre varme, fordi man løb inden. Bagefter laver jeg lige en video med udstyr. Afterwards I'll make one more video with my equipment.